Lamki kethenei lake longle phelang, arloso lapen tangka henlo. Lason thom pen ajok monit atum madu aphanta apran en-i hai pu alam abangke ahoksi nangchemanlo. Lasonsi kedamtang Therepo niphai 31 arni Dokmoka Police Station keparlo Sam Taro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi aphan longle alamki pen ajok Babu Ronghang abang tengkhengsi apran armutdetlo. Dokmoka Police Station keparlo kedamtang Therepo niphai 31 arni adap porphai 9 malom Dokmoka Sam Taro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi aphan longle alamki pen ajok menmen tengkheng dun ajok Joya Ronghangpi abang penang an areng ahu sonangkoklo. Bangso ajok Joya Ronghangpi aphan tongsekot se kelangji aphan Dokmoka Primary Health Center along an vanlo. Bonta areng keso ahir kangtang parpik ajok se kelang asai phu mate doctor atum pen sitame Joya Ronghangpi achethe abangke thangdun un-esi apran damjuilo. Bangso aphuthak Dokmoka Police Station an lam paledamsi adim along an raikom saikhi atum paledamsi ri tarlip dam. Bangso ahut Babu Ronghang pen kethanpon atengke longle alam pen ajoksi lapuson tengkheng nangkoklo lapen neli katengkheng ke tari kangchim pensi katengkheng pusi kethanpon. Halapu apran kedamjui Joya Ronghangpi achor Tarun Taro pen kethanpon atengke neli hem asor pen Babu Ronghang ke thangnat kachephoklok adon arap ave pusi chethanpon. হয়, আপোনাৰ কোন হয়? আমাৰতো বাবু ৰংহাং। হা? বাবু ৰংহাং আমাৰতো। আপোনাৰ নাম বাবু ৰংহাং ন? বাবু ৰংহাং। সম্পৰ্ক বাবু ৰংহাং আৰু ইয়াতে মোৰ ককাই জোঁৱাই হয়, ইয়াতে ককাইৰ ছোৱালী ইয়াতে। কি কৰিবলৈ আহিছিলে আপুনি ইয়াতে? মইতো ইয়াতে আলোচনা কৰিবলৈ আহিছোঁ। কিহৰ কাৰণে? কিহৰ মানে মাটি অলপ বিক্ৰী হৈ আছে আমাৰ, ককাইত, বুঢ়ী আছে না, ককাইটো মৰি গ'ল। তাৰ জোবান দিয়াৰ পৰা আলোচনা কৰি পৰা, কিনে মাটিটো বিক্ৰী হ'ল, অলপতো পইচাটো ল'লে। তাৰ পাছতে পুৰা কাজিয়া লাগি আছে, লাগি আছে, তাৰটো টানি আছে। ইয়াতে কিবা মাটি সম্পত্তিটো কিহেৰে মাৰিছে আপুনি? কটাৰী পৰা। হয়। কি নাম তেওঁৰ যে যোন নিহত হৈছে, যোন মৰিছে? এইটো? হয়। এইটো জয়া ৰংহাংপি। অ, মাটিৰ কাৰণে মাৰিছে। আপোনাৰ নাম কি? বাবু ৰংহাং। Apran karmutvek abangphu Babu Ronghang aphan abangke non amat Dokmoka Police Station alongsi hem kangsam thappon thotlo. Halapu apran kedamjui Joya Ronghangpi aphan postmortem aphan Diphu Medical College along an palelo. Joya Ronghangpi apran kedam ahut achor Tarun Taro pen asopo inut aphan chepamo tekanglo. সম্পৰ্ক নাই। আমাৰ গ্ৰাণ্ডফাদাৰ, জয়া গ্ৰাণ্ডফাদাৰোতো একজনহে আৰু তাৰ দেউতাও একজন। কিন্তু ৰংহাং, ৰংহাং বুলি তাৰো ৰংহাং। তেওঁ খুৰা বুলি মাতিছিলে। খুৰা বুলি মাতিছে, চিনা জানা। আৰু ওফং গাঁও গোটেইটো আমাৰ পৰিয়াল। চুবুৰীয়া। এই বুলি এনেকা কৰিব বুলিতো নাজানিলে। তেতিয়া আৰামত আহি বহি কথাবিলাক পাতিছে আৰু। মোনাতে আনিছিলে চুৰিটো। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.